Os ydych chi'n meddwl am feithi ac mae gennych chi gwestiynau, peidiwch â phoeni, dydych chi ddim ar eich pen eich hun. Rydyn ni'n deall y gallai'r broses eich gorlethu ar adegau, ond rydyn ni yma eich arwain chi bob cam o'r ffordd. I ddechrau arni, cysylltwch â ni. Byddwn ni'n cael sgwrs sydyn, anffurfiol gyda chi, lle byddwn ni'n gallu ateb rai o'ch cwestiynau cychwynnol, ac yna byddwn ni'n trefnu ymweld â chi yn eich cartref. Trwy wneud hyn, gallwn ni esbonio popeth i chi wyneb yn wyneb a dod i'ch adnabod chi yn well. Ar ôl i ni gwblhau'r gwaith papur angenreidiol, byddwn yn eich gwahodd i gwrs hyfforddi. Bydd hyn yn sicrhau bod gennych chi ddealltwriaeth eang o feithi ac yn eich helpu i baratoi ar gyfer y camau nesaf. Mwyn sicrhau bod maethu yn llwyddiant, byddwch wedyn yn cwrdd ag asesydd a fydd yn mynd at i ddysgu popeth amdanoch. Byddwch chi'n trafod pob math o bethau, fel eich plentyndod a'ch addysg, i'ch credoau a'ch teulu. Ar ôl hynny, bydd eich adroddiad asesu yn cael ei adolygu gan banel Maethu Cymru. Ar ôl i chi gael eich cymeradwyo, byddwn ni'n darparu sesiwn sefydlu byr a chewch eich galwad ffôn cyntaf. Os bydd yn llwyddiannus, byddwch yn gofalu am eich plentyn maeth cyntaf yn fuan iawn. Nid dyna ddiwedd y gefnogaeth, gan y byddwn yn parhau i gwrdd yn reolaidd cyn ac ar ôl eich adolygiad maethu cyntaf. Mae'n syml, felly beth ydych chi'n aros amdano? Dechreuwch arni heddiw drwy gysylltu â'ch tîm lleol Maethu Cymru.